Danskit nunanut allanut ministeriata Kristian Jensenip Pituffimmut isumaqatigiissutip Greenland Contractorsimut uterteqqinnissaa neriuuteqarfigilluarpaa. Der skal være et fortsat fælles pres fra Danmark og Grønlands side på, at USA forhåbentlig ender med at lave et nyt udbud. Inuugujoq aggustip 18-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Kujataani nunarujussuaq sakkortuumik uani soorlu takuneqarsinnaasoq ikuallaqqammerpoq. Sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna ikuallannerup politiinut qatserisartunullu nalunaarutigereernerata kingorna nuna qanoq ililluni ikuallalersimanersoq Kujataani politiit suli paasiniaaffigaat. Nanortallip Kujataani Tasiusap Aapilattullu akornanni Itillersuarmi nuna sakkortoorujussuarmik ikuallassimavoq. Aatsaat taama annertigisumik suliaqarluta misilippara. Annerteqaaq ikuallanneq. Nanortalimmi Tasiusami Aapilattunilu qatserisartut 11 qatseriniarnerminni ilungersorsimaqaat. Naalli isimapput assukulooq taavalu unnuami aamma asuli maaniinni unnuisariaqarluta, pissutigalugu suli aqiuani ingerlaannaq aamma nangeqqitsissaanera eqqarsaatigalugu. Nunarmi ikuallattoq isorartuukasiusimavoq. Itillersuaq taanna kativillugu immaqa 20 kilometer missaani takissuseqarpoq. Taava ikuallanneq taanna Itillersuup qeqqata missarpiaani pisimavoq. Tassa 10 kilometer nunakkut pisiinnarlugu ungasissaqarpoq suliariartissagaanni. Ikuallannerup pingasunngormat politiinut nalunaarutigineqarnerata kingorna ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq politiit suli misissuiffigaat. Tassa paasissutissanik annertunerusunik suli ujaasivugut kisianni atorsinnaasatsinnik sukumiisumik suli pissarsinngilagut. Ikuallaffiusulli ungasinngisaani tissiartaamik takornariaqarsimanera politiit annertunerusumik paasisaqarfigerusuppaat. Sineriammi paasiniarparput sunarpiaasimasinnaanersoq taanna tissiartaat immaqa ilisimasaqarsimasinnaammata qanittut aallartissimasinnaanerat taanna ikuallannermut. Ikuallaffiusimasulli qamilluarnissaa qatserisartut suli nakkutigisariaqassavaat. Ippassaq kingullermik alakkartitsivugut tassa sutigut tamatigut annikitsunnguamik pujoqalaarpoq suli. Kisianni naatsorsuutigaara tassa ullumikkut immaqa qamittariarsimassasoq. Kisianni alakkartitsinissarput aqagumut aamma pilersaarutigaarput. Ikuallannerullu qanoq ililluni aallartissimasinnaanera pillugu paasissutissiisinnaasunik politiit suli pissarsiaqarusupput. Tassa arlaannik ilisimasaqariinnik kikkut tamaani piffissami tassani sioqqullugulu angalassimasunik Qaqortumi politeeqarfimmut imaluunniit Nanortalimmi politeeqarfimmut saaffiginnissinnaavoq. Qaqortumi politiit oqarasuaataat normoqarpoq 642222, tassa 642222. Nanortalimmilu politiit oqarasuaataat normoqarluni 613222-mik, tassa 613222-mik. Danskit nunanut allanut ministeriat nunatsinni ulluni makkunani ulluni marlunni tikeraangaarpoq. Ataatsimiinnerpassuarnilu Pituffik initusimaqisoq aammalu sulissutissaqartoq, imaluunniit aallalernermini oqaatigaa. Ulluni marlunni naalakkersuisunik ataatsimeeqateqartareerluni aallariartorpoq. Ataatsimiinnernilu Pituffik initungaatsiarsimavoq. Der var Thule Airbase oppe at vende, og Pituffik initungaatsiarpoq. Tamanna pissusissamisoorpoq Pituffimmi Kalaallit Nunaata aningaasaqarniarneranut suliffissaqarneranullu pingaaruteqarluarpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen nunatsinni siullermeertumik tikeraarnermini Pituffik ataatsimiissutigigaatsiarpaa isumaqatigiittoqarporlu. Der skal være et fortsat fælles pres. Danskit kalaallillu tungaanniit USA-mut suli kimigiisertariaqarpugut. Suliariumannittussarsiuussisoqaqqinnissarmi aammalu qallunaat kalaallilluunniit suliffeqarfiutaasa isumaqatigiissusiornissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Pineqartumilu suli ersarinnerusumik suleqatigiittoqassasoq nunanut allanut ministerip qulakkeerumavaa. Vi skal have en høj grad af Paasissutissanik avitseqatigiinnerusariaqarpugut ammanerullutalu. Uagut tungitsinniit Amerikami naalakkersuisunut oqartussanullu tamanna ersarissartuassavarput. Kristian Jensen maanna aallangajalerpoq. Nunatsinnili tikeraarnermini aamma allamik ataatsimiissuteqarpoq. Ruslandimmi qalasersuup ilaa piumasaralugu FN-imut nalunaarutigeqqammerpaa. Og der vil vi så se. Siunissami qaninnermi paasinarsissaaq qalasersuaq qalasersuullu eqqaa kikkut pigilissaneraat. Maannalu danskit nunattalu aallartitassai kikkuussanersut isumaqatiginninniutigineqaleruttorput. Vi er i øjeblikket i gang med at forhandle. Danmarkimi Kalaallit Nunaanniillu kikkut FN-imut aallartitassaanersut isumaqatiginninniutigaagut. Aallartitassata nassuiaatigissavaat sooq uagut qalasersuaq piumaneripput. Aammalu piumasarisarput upernarsarniartussaassallugu. Isumaqatiginninniarnerit ministerip Folketingimi allaffimmini ingerlateqqissavai. Qalasersualernusaannerli pillugu danskit nunanut allanut ministeriat ernumanngilaq. Men jeg er ikke i tvivl om, at Qularutiginngilara Danmark Kalaallit Nunaat peqatigalugu FN-imut piumasarisimasagut amerlanerpaat pisinnaagigut. Ualigaa nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aperaara danskit nunanut allanut ministeriata Kristian Jensenip ataatsimeeqatigereerneratigut Pituffimmi Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaata uterteqqinnissaa qanoq isumalluarnartiginersoq akivorlu. Isumaqarpunga uani siullermik nunanut allanut ministerip tikeraarnerani ersarissaatigisariaqarlugu nunatsinni tikeraarnerani Pituffik kisimi oqaluuserineqanngimmat kisianni nalinginnaasumik danskit naalakkersuisunngortut nutaat nunanut allanut politikkiata sutigut allannguuteqarnissaanut ilaatigut ilisimatitsigami. Taava taassuma saniatigut suliat ulluinnarni nunatsinni soqutiginaateqartut aammalu ukkatavut Pituffimmut tunngasut imavissuup qalasersuup eqqaaniittut allinissaanut piginnittussaanermut apeqqutit uranimut tunngasut assigiinngitsorpassuit niueqatigiinnermut tunngasut oqaluuserigatsigit. Taamaakkaluartumik Kristian Jensen nammineerluni oqaatigaa Pituffimmut eqqartuineq initungaatsiarsimasoq. Taamaalilluni eqqartuineq initungaatsiarsimappat Pituffimmut isumaqatigiissutip uterteqqissinnaanissaanut eqqartuineq aamma initungaatsiarsimassaaq. Soorunami oqallinnitsinni nunatsinni pingaartitagut toqqammavigalugit ataatsimeeqatigiippugut aamma tupinnanngitsumik Pituffik annertuumik saqassaasutaavoq. Aamma suliaq naluneqanngitsutut eqqartuussivilersuunneqarluni massakkut maalaarutini assigiinngitsuni pingasuni suliaqarfiuvoq taassumalu ingiallortaanik nunatta naammaginartumik aaqqiissuteqarfiginissaa taanna naalakkersuisuniit qulakkeerniakkatta ilagivaat. Taava uterteqqissinnaanissaa qulakkeerniakkassi ilagippassuit qanoq neriunaateqartigiva? Uani Danmarkip nunattalu akornanni kisimi aalajangiiffigisassarinngilaat annertoorujussuarmik USA tassani oqartussaaffeqarpoq. USA-lu naluneqanngitsutut silaannakkut sakkutuut US Air Force tassani kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik imissiisussaalluni. Taakku soqutigisaat imaappoq aningaasartuutikillisaaniarsaripput Pituffimmut atatillugu, taamaattumik uani nunatta aningaasatigut annaasaqaateqarfiunngitsumik suliffeqarfiit nunatsinniittut qulakkeerniarnissaat tassaniippoq, kisiannili illuatungaatigut aamma sioranartortaasa ilagivaat nunatta siunissami annikilliartuinnartumik pissarsinnginnissaa taanna isumaqatigiinniarnerni Amerikkarmiunut piumasaqaatigissallugu pingaaruteqarpoq. Nakkaterluinaatigut kontrakti taava kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaaneqavissagaluarpat siunissami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu taava nunarput qanoq inissisimalissava? Tassa nunatsinniit naalakkersuisut qulakkeerniarpaat Amerikkarmiut naatsorsuutiginngisatsitut iliuuseqariasaassagaluarpat soorunami naalakkersuisuniit sillimaffigisariaqarparput allatigut aningaasatigut nunatta isaatitsiveqarnissaa taanna qulakkeerniassallugu taannalu naalakkersuisuniit aamma tamaviaarullugu ingiallortaanik qulakkeerniarsavarput. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujan. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup apersorneqareernerata kingorna tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarpoq Greenland Contractorsip Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa ukiumik ataatsimik maannakkut sivitsorneqartoq. Qasigiannguani aalisakkerivimmi sulisussaaleqineq ilaatigut qaleralinnik 2,5 tonsinik igitsiinnartoqartariaqarnerani kinguneqartoq pillugu piffissami kingullermi oqallittoqarnerata kingorna aalisakkanik suliffeqarfissuaq Qasigiarmiunik oqaloqateqarnialerpoq. Innuttaasunik ataatsimiititsineq aggustip 26-ani pisussaq Royal Greenlandip sulisoqarnerma immikkoortortaata najukkami aalisakkeriviup SIK-p kiisalu Qaasuitsup Kommuniata isumaginninnermut suliffissaqartitsinermullu ingerlatsivia suleqatigiillutik aaqqissugarissavaat. Royal Greenlandip innuttaasunik ataatsimiititsinermi aalisakkerivimmi ajornartorsiutaasunut aaqqiissutissanik tigussaasunik nassaartoqarsinnaanissaa neriuutigaa. Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasoq 300 millioner koruuninik akilerlugu nunap assinganiigunnaarsinneqartussanngorpoq. Suliassamut suliariumannittussarsiuussineq annertooq danskit illersornissamut qullersaqarfianniit saqqummiunneqaqqammerpoq. Illoqarfik tamakkivillugu piiarneqartussaassaaq, soorlu illut suliffeqarfiillu 80-it, timersortarfik, pisiniarfik, innaallagissiorfik, qatserisartoqarfik, olietanke-fyrret, nunalu 250 hektaritut annertussusilik. Illoqarfimmik suujunnaarsitsinissaaq isateriinerinnarmik suliaqarfiussanngilaq, taamatuttaaq nuna mingutsigaq aammalu eqqaaveqarfiusimasoq ilanngullugit Kangilinnguaniit piiarneqassapput. Naatsorsuutigineqarpoq Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasoq aappaagu 2016-imi upernaakkut isaterneqarsinnaassasoq ukiunilu pingasuni tulliuttuni isaterineq ingerlanneqassalluni. Tunup avannaani uuliasiorniarnermi immap naqqanik sajuppallatsitsilluni misissuinerit ingerlanneqaleruttorput. Misissuinerilli miluumasunut, tappiuarnartunut, aalisakkanullu akornusersuillutillu ulorianartorsiortitsisinnaapput. Greenpeacemiit isornartorsiorneqarpoq. Misissuinerillu qanimut malinnaaviginiarlugit ippassaq Tunu siunnerfigalugu aallarput. Greenpeaceip umiarsuaa Arctic Sunrise 22-nik inuttaqarluni Nuummiit Tunup avannaa siunnerfigalugu ippassaq aallarpoq. Vi håber, det får rejst en debat omkring de her seismiske undersøgelser, om det virkelig er Neriuutigigatsigu oqallisaalissasoq taavani sajuppallatsitsilluni misissuisoqarnera ilumut naapertuuttuunersoq. Kalaallit Nunaanni ilumut taama avannarpasitsigisumi uuliasiortoqalernissaa siunnerfiunersoq pitsaasoq. Tunup avannaani sumiiffimmi kilometerinik 10.000-inik annertussuseqartoq sajupillatsitsilluni misissuiffigineqarnissaa Naalakkersuisunit akuersissutigineqarpoq. Suliffeqarfik TGS Norgemeersut misissuisuupput. Tunumili sajupillatsitsilluni misissuinerit KNAPK-miit aamma akerlerineqarpoq. Assersuutigalugu Tunup kujataani saarulliit innarlerneqarnissaat aarleqqutigaat. Sajupillatsitsinerup nalaa aasakkut ilimanarsinnaalluni saarulliit ukerlaa ikerinnarmiittut aqqusaarneqaruni toqorarsinnaagami. Miluumasulli soorlu qilalukkat, aarrit arferillu. Tunup avannaani aamma sajupillatsitsilluni misissuinermi nipit 259 decibeli immap naqqata tungaanut ingerlaartinneqarnerani ilaatigut siutaasa ajoqusersinnaanerat aarleqqutigineqarpoq. Så er seismikken et problem i sig selv, fordi Sajuppillatsitsilluni misissuinerit ajornartorsiutaapput, nipi sakkortoorujussuaq immakkut ingerlaartinneqartarmat tamannalu sumiiffimmi miluumasunut akornusiisinnaasarluni. Uuliasiorlunili qillerisoqalissappat aamma kingunissai aarleqqutigineqarput, ilaatigut uuliaarluartoqassappat. Nu har vi jo et olieudslip lidt sydøst for Tasiilaq. Tasiilap kujataata tunuani uuliamik kuuttoortoqarpoq, takuarpullu danskit nakkutilliisuisa piffissaatillugu apuunniarnerat qanoq ajornakusoortigisimanersoq. Taamaammat takorloorneqarsinnaavoq avannarpasinnerusumi pisoqassappat qanoq pisoqarnissaa. Tunup imartaani sajuppallitsitsilluni misissuinerni pinngortitamut avatangiisimullu sunniutissai aarleqqutaasut pillugit pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Mala Høy Kúko apersorusussimagaluarparput, piffissaqaranili nalunaarpoq. Thailandip politiivisa Bangkokip qiterpasissortaani qaartartumik inissiisorusaq ujaarileruttorpaat. Inuit 20 ippassaq qaartartumeerinermi toqutaapput, 120-nillu ikinnerunngitsut aqqunartiterlutik. Nakkutilliisummiit assilisamiit qaartartumeerisorusaq politiit maannakkut tamanut saqqummiuppaat. จากภาพที่ปรากฏนะครับ เรายังไม่ปักใจว่าเป็นใคร Nakkutilliissutiniit qulakkeersinnaanngilarput kinaanersoq. Kiinarpaqarpisippormi. Thailandimi pisortat oqaatigaat eqimattakkaanik imaluunniit suliniaqatigiiffinnut qaartartumeerinermut pasilliuteqarnissaq allaqquneqarsinnaanngitsoq. Kisiannili Thailandimi sakkutuut pisortaanniit oqaatigineqarpoq qaartartumeerinermi periuserineqartoq Thailandip kujasissortaani muslimit immikkoorniaqatigiit periusaannut assingunngitsoq. Pasinarnerusinnaasorli aqutsisunut sakkulersorluni akerliuniat aappaluttumik ilupaalinnik pisagaat Røde Skjorte-bevægelsen. FN-ip qimaasunut aaqqissuisoqarfiata UNHCR-ip Grækenlandip qimaasunut periuserisaa isornartorsiorpaa. Ukiup aallartinneraniit maannamut 160.000-inik ikinnerunngitsut Grækenlandimut nunani allaniit qimarrapput. If the central authority Grækerit oqartussaasuisa toqqarsinnaappassuk aalajangerlugulu kina qimaasut qanoq pineqarnissaannut pilersaarusiortuussasoq. Taava uagut aammalu nunat akornanni suliniaqatigiiffiit ikiuinissamut piareersimapput. Kisianni uagutsinnut ajornakusuussaqaaq sumiiffiit ataasiakkaat aallaavigalugit ikiuutissagutta akisussaaffiliisoqarsimatinnagu. If we don't have somebody who's in charge. Imaq akullersuaq aqqutigalugu Grækenlandimut Italiamulluunniit qimaasut ukioq mannaannaq 250.000-inik amerlassuseqarput. Taavalu qitinnermik nuannarisalinnut. Eurovision tassa qitinnermik aggustimi septembarimilu festivalertitsinissamut. Hiphoppernerit, uaajeerluni qitinnerit, baletternerit, jazzimik salsamillu qitinnerit tamanut saqqummiunneqalerpata eqimattakkaarluni sammisaqartitsisoqartassaaq. Ingen skader. Det er forbudt. Qittasinnginnermik kissasseqqaannissaq pingaaruteqarpoq. Timimi atorlugu qitinneq nukersornarsinnaasarpoq. Isiginnaagassiamut, qungujunnartortalimmut, reporterimut aqagu takutinneqartussamut inuttaasussat sungiusarluarsimapput. Jamen, det er en forestilling, der handler om grænser. Killissat pillugit isiginnaagassiaasoq qungujunnartortaqarpoq aammali sammisaq ilungersunartortaqarluni. Tarnikkut timikkullu killiliinerugami. Tamatuma saniatigut aamma hiphoppernerit, uaajeerluni qitinnerit, baletternerit, jazzimik salsamillu qitinnerit eqimattakkaarluni sammineqassapput. Ilitsersueqataasorlu ilaat piareersimalluarpoq. Danmarkimi tassa takutitsisaqattaartarpugut, taava tassa nuannaaqaaq tamaani takutitsissallunga. Breakdancerluni qitinneq kingumut nuannarineqaleraluttuinnartoq qitinnermik ilitsersuisoq aamma oqarpoq. Ja, tassa uanga tamaani tassa aallartilluarniarpara iluamik nuannarineqartilluarniarlugu uteqqitsinniarlugu. Soqutiginnittoqarpa? Ilaana, ilaana. Amerlatsikkiartuaarput. Nuummi takutitsisoqareerpat illoqarfiit ilaat tikinneqartussat qilanaalereersinnaapput. Vi skal på turné til Aasiaat, Kangaatsiaq og Paamiut. Aasianni Kangaatsiami Paamiunilu angalassaagut. Takutitsinerit saniatigut ataatsimoortumik tamanut workshoppertitsisaqattaassuugut. Inuusuttuugaanni utoqqaagaluaraanniluunniit peqataaffiusinnaasumik. Kommer nok i hvert fald til at bevæge mig mest her. Qittarissusia qitinnermut soqutigisallit eqimattakkaarluni sammisaqarfiusussanut peqataarusukkunik Facebookimi Eurovision iserfigalugu nalunaartoqarsinnaavoq. Tassalu ullumikkut marlunngornermi aggustip 18-ianni Qanorooq. Tassuugu aqagu pingasunngornermut aggustip 19-ianut DMI-p silamut ilimasaarutaat Dorthea Johansenimit saqqummiunneqassaaq. Uagullu aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.